On, silahkan ikuti acara ini di Hardi Channel, nanti buka YouTube masing-masing, nanti malam udah ada. Siap. Iya, iya. Baik. Hardi Channel di YouTube. Belum, belum. Sabar. Lagu aha do nokkan? Bojak Bortung. Bojak Bortung. Iya, Bojak Bortung. Martahuak ya. Martahuak. Iya, lupa dah. Baik. Jadi, ase manontor hita, Tulang ake. Nuhu tene, anggo hu daerah Maria Bandar, biasa do ai panontoran tene. Panontoran ma lumobi tene. Baru na girang-girang. Ai do. Ai do. Iya. Iya. Betul. Jadi hubani siang parkibok na. Iya. Paminduan ni boru Damanik, panontoran do ganai, ai ma sada doding. Tapi on ulang pitah didodingkon harus dilaksanakan, khususnya keluarga, lambin buni ia, ulang ihatai pudi, anggo jelas-jelas i lobei malah itahon, ya, biar yang ada dusta di antara kita. Sada lagu lambin buni, alani payah do menciptahon on, kisah nyata do. Jadi ala hanami sihol manortor be horja marmalas ni uhur on, baen hana, baen parmusik ma do be sada lagu ni Lambin Buni sada, Horja Harangan sada, Haruan Bolon sada. Gabe, gabe. Laho maragat. Ulang ihatai maragat. Iya, oke, baik, parmusik nami. Baen nasiam ma panontoran. Aha nokkan lagu ni? Lambin Buni. Lambin Buni. Horja Harangan. Horja Harangan. Dot kosi ai holi. Pas ma ai. Tulang ake. Holi ma ada pindah holi besar lagi holi. Ya, oke, baik, panontoran. Ase manontor hita. Sawer do. Iya. Tolong disimak lagunya ini ya. Dan dipraktekkan di lapangan. Kisah nyata. Iya, kamera siap-siap. Kamera. Ai ma tongon. Lambin Buni. Iya, tartarhon nasiam ina. Hai ma tongon. Buei do podah ni orang tua sapari, lang tahorjahon be sonari. Buei do homa na dear in lambin buni, ai lang be songon jaman sapari. Carani, adatni, na deba domma marubah. Uhurni, sipatni, domma marsibahen-bahenni. Halani maju ni jaman sonari on, holong in pe lambin lang adong. Gati do homa na Iya, iya, Pak Dini, apalagi. Uhur ni hita deba jolma on. Iri, dengki, ai mando buei jaman sonari. I pudi, ihatai, dompak honsi ipuji-puji. Ai ma tongon. Hape hinan anggo podahni orang tuanta na parlobei, marsianjuan-juan bani ganup na hurang, marsiurup-urupan bani ganup lahoan. Hape sonari ganupan in lambin buni. Hai ma tongon. Ho, ho, ho. Horas ma tongon Bapa Inang. lambin lang adong. Gati do homa na lepak in gabe sintong uhur ni hita deba jolma on. Iri, dengki, ai ma do buei jaman sonari, ipudi, ihatai, dompak honsi ipuji-puji. Hape hinan anggo podah ni orang tuanta na parlobei, marsianjuan-juan bani ganup na hurang, marsiurup-urupan bani ganup lahoan. Hape sonari